É Anilton Levy e ser bem-vindo ao assunto do momento, onde que pessoas ta ta entra, ta ta deixa ses opinião do que falaram, ok? Então, ser bem-vindo, boa que sa essa gosta, comenta, deixa a opinião no comentário, ok? Oi, te fim que mais para lá tem coisas boas. A nós é mod. Tá um calor, yo, pessoal. Hoje está um calor mesmo naquela terra ali. Que apetece só ir à praia do mar, cair com tudo vestimento. Com tudo vestimento. Ora viva, quem é que está de ser a primeira pessoa a comenta e assunto no momento? Eu sei, assunto no momento e pessoas traz ali o que você está a falar, mas falar no momento, não está a fazer comentário a respeito, ok? Então, quem não ser medo e não deixa ali na, no comentário a nossa participação, ok? Então, até cumprimenta nós que você entra, de já. Não tem Zeni Pro. Na Jambás falar uma presidente da, da FUR. Ave Maria! Que ele é peça de presidente que está, quem aqui hoje, quem que hoje ainda está convidado hoje. Obrigado, Zeni, para lembrar esse momento. Alex está conosco. Uh, Cleise também está conosco. Oi, fofo. Oi, fofa, tudo bom? Seja bem-vindo. Deixa ali uh, o comentário, qual é que é o assunto do momento, ok? Uh, José Modi. Janilson, nice, mano. Canal top. Obrigado, mano. Entra, seja bem-vindo. Tem DJ Tiago ali conosco. É mole, mano. Abraço. Direto. Não deixem esse comentário, coisa que nós acham meu assunto de momento. Não está a fazer uh, comentário sobre ele. Zeni fala, nós ba hoje vale pena. Ou não, presidente que está. Claudino está conosco, é mole, Claudino tudo bom? Canal Space G, é mole, tudo bom? Moral também para boa, ok? Cleise, saudade boa, moço. Já, está ali. Marco, aonde que está? Leandro Pés está conosco também. É mole, mano. É mole, Nilton. Buconchi Denis Diniz, que tá canta. O nome dele é Jennifer. Ah, é? Nunca conheci Denis, mas aquele música ali eu costumo ouvir. O nome dele é Jennifer. Encontrei ela no Tui. Mas, tio, esqueci o que tá falando, aquela rede social que nunca te usa. Pedro, obrigado pela moral. Angelito, mate. Angelito Barbosa. Ser bem-vindo. Eu deixo ali a opinião de coisa que me fala. Aquele que é assunto do momento, ok? Gosto de spoiler, assunto do momento no documento. Cleise fala, a boa sabe alguma coisa de Jossi e ja Jasmine. Jossi e Jasmine. Coisa que acontece entre essas, nunca sabe. Quem sabe esta canta. Esta canta e bem, dos grandes vozes. Espetáculo. Coisa que acontece lá. Isaac, qual que é assunto do momento? Isaac, fala lá, qual que é assunto do momento? Não quero saber nós, qual que é assunto do momento, pessoal. Claudino, sobre que as pessoas desaparecidas. Yeah, por acaso, que ali é um assunto que ainda se torna atual. Alguns casos já aconteciam há um ano atrás, mas ainda que, que encontraram sobre que as crianças, sobretudo, então pessoas continuam a ser aflitas. Igual se qualquer caso de desaparecimento é um alarme, você percebe? E pessoas estão associando a casos antigos. E, bom, e alguns que se desaparecem, se aparecem morto, então isso está tem estado um grande medo, sobretudo na Cabo Verde, pessoal, onde que e pais que se deixam meninos para a escola e são mais, que se deixam para fazer mandado, então, uh, para morrer eles têm medo, eles têm medo do que pode acontecer com seus filhos. É normal, que assim, é normal, para morrer, ninguém quer perder um alguém querido, que quer para desaparecer, então, é questão, aquela questão ali, se é preocupante ali na Cabo Verde. E conselho que não te dá é que Bem, é para pessoas tomar cuidado mais uh, na rua e para que confie na tua alguém, para nunca te sabe esse motivo de desaparecimento é devido ao quê? Assim, então, se não está saindo sei, com amigos de confiança, não mante com os amigos de confiança, não volta para casa seguros. Uh, é o que não te apela para pessoas. Yeah? Yeah, Claudino, obrigado para para trazer esse tema conosco. Cleise fala de e carga music. Você que acontece igual, Claudino? Um conscious, Cleise. Leinira, história de Tita, quem sabe, para mora está na França ainda nunca entende. Bom, sobre Tita, talvez acho que aquela menina que desaparece na praia, ele é natural de Calheta. Yeah, por acaso, eu, eu tive uns 12 dias desaparecido, mas graças a Deus já está de volta para casa e a polícia já fez o comunicado sobre aquele assunto ali. E tinha pessoas que questiona o que estava nele, onde que estava, o que aconteceu com ele. Ki ainda é un inkognita, né? Bon, txeu pesoas ki involve na kel kazu li, ki xinti txeu motivadu ou tristi pa u ki kontise, es ta kre sabe disfexu, né, txeu bes. Mas, alves, bon, N ka sabe pa N fla-u kuzê ki kontise, na kuzê, na undi ki minina staba, nu ka ten kes informason la inda, ka sabe. Nton, é, é, mi nton é txeu pesoas ta kritika, bu sa persebe, ta kritika u ki kontise. Eis, ali sta, pamodi gosi kualker tipu di dizaparesimentu, memu ki é un óra, dos óra, dja nu sa ta preokupa txeu i sa ta asosial a otus kuza, ka simé? Bon, kel-la é kada algen ta faze se julgamentu, má ka nu julga un pesoa sen nu sabe motivu di kuzê ki sa ta pasa pa nu sa ta julga un pesoa i sa ta kritika-l di forma ki sa ta odja alguns pesoas ta kumenta na Facebook ô na redi sosial nu jeral. N ta atxa memu injustu isu, sen sabe di ki sa ta pasa pa nu sa ta da nos opinions i i poi pesoas na paredi, i ponta dedu pa pesoas i julga di kel forma la, bu sa intende? N ta atxa memu muitu mau. Ya, Lenira, kel-li ki é nha opinion sobri isu, ok? Obrigadu pa dexa li es tema. DJ Money, Money, kual é ideia? Ideia é pa bu dexa li kuzê ki é asuntu di momentu, kuzê ki bu atxa ma sa ta ser asuntu más bombástiku na redis sosiais i atualidadi li. Ok, nu ta faze algun komentáriu sobri el. Vavá sta ku nos. Leandro fla, E móre gósi li na Brazil. Denis Diniz, Ave, mos, pésimus pa el nton, N ka ten kel informason la. N ta ben odja, N ta ben piskiza li na nha YouTube, N ta konpanha es stória. N ta xinti péna si isu kontise realmenti, ka si? Ma averigua si é verdadi tanbê. Quem sou eu? Agó Levi, agó quem sou eu? Dexa li na komentáriu kal ki é asuntu di momentu pa bo i nu ta faze un abordajen. I nhos, nhos fika li pur dentu, nhos ta oia kuzê ki pesoas sa ta fla mi asuntus di momentu, ok? Nhos dexa gostu nes vídiu tanbê, di já, ok? Cleise fla, fladu ma es sta mal ku kunpanheru pamodi traison. Oh, N ka sabe, Cleise, kel-la gó N ka sabe. Da-m fala partikular na nha Instagram. Arroba Anilton Levy tudo pegado ok dan fala la pa bu pon sobre es assunto li pa un ka sabi realmente Evanildo fla força Anilton kel abraço kel abraço tambe mano ser bem vindo ya Janilton força suprema na Cabo Verde oh no força suprema na Cabo Verde ya pa hip hop all star sa confirmado um evento de hip hop e nan ka intera sobre kel assunto la mas n ta ben faze algun investigason pa N sabe más sobri kel kel grandi iventu la. N ka sabe si N ta pode bai la Praia ku Son Visenti ki ta kontise. Emanuel, é modi? Patron di zona. É modi, Emanuel? Dexa li na bu komentáriu, fla la kuzê ki é asuntu di momentu. Lenira fla, Merci, bon trabalhu, forsa la. Obrigadu, Lenira, pa bu sta li ku nos. Ya, kontinua ta dexa bu komentáriu, ta dexa-nu prazer tanbê di sabe. Izaki, mi N tene Dúvida, Será ki governu sa faze algun kuza pa ivita ou pa previni es dizaparesimentu? Ou será ki es sta metedu? N ka sa persebe kila. Ah, si es sta na, si es ta faze parti disu? N ta kridita ki nau, sa odja. N ta kridita ma, ma u ki sa ta kontisi, ki kontisi na Kau Verdi sobri dizaparesimentu, kes pesoas ki inda ka parse, muntu foi asosiadu a kazu di sikuestru i i tráfiku di órgãos di pesoas, nton kel-la N ka ta sabe fla-u, bu sa persebe? Kel-la é pesoas di direitu ki sta pur trás disu, ki ten tudu kredibilidadi pa fala a respeitu des asuntu. Nos komu sidadons so nu ten a kumenta, ma nu kumenta sen kritika ao pontu di difikulta trabadju di ken ki sa ta invistiga, di otoridadi, bu sa persebe? Nton nu ten u másimu kuidadu na abordajen ki nu ta faze sobri un tema pa ki ka ten más alarmi pa Kuza ó ku fala di un forma e ta ten más alarmi, pse pais ta ta xinti más medu, nton nos nu ta pasa ta vivi frontadu, nu ta vivi sen sen liberdadi, bu sa persebi? Pamodi imajina sabi ma sa ta ten kazu di dizaparisimentus na Kabu Verdi, bo bu ta fika ku medu, bu sa persebi? Bu ta fika ku medu pamodi bu ten un filha ô fidju ki é pikinoti, ki é minor, bu sa persebi? Nton bu ta vivi sen liberdadi. N ta atxa ma é ka kel-la ki nu krê. Ô nau, é ka simé? Quem sou eu fla, bu ta konsigi ativa monetizason na bus vídius? Ta konsigi sin. Ah, vá, Anilton, abo fladu ma Podu múzika di MC Tranka Fulha podu la Gamboa forsa la Bu sa ta fla ma na iventu di Gamboa podu múzika Tranka Fulha N ta atxa super i mo ki N ta fla axu ki palavra ka ta ben gosi li pa. Mi si mi tranka fulha si es poi nha múzika na Gamboa N ta ba N ta ba yo N ta ba N ta ba kexa yo N ta ba kexa ken ki poi ta paga Imajina bo mi tinha konfirmason pa N sta na un iventu es ka leba-m i dipôs es ta poi nha múzika ta toka na kel iventu N ta atxa N ta atxa algu ki ki si N ba kexa N ta ganha prosesu. Leandro fla, minina staba na Xadinha Pires, la djuntu Paiol. Ya, ya, exatamente. Zenip fla, bu opinion di kel briga di kel 2 mudjer na Nice, ki fladu mes gera pamodi omi. Bom, pessoas ki era na Nice, N ka sabi, N odja video, es mandan video, es fla-m pa N partilha tudu mais, mas N ka atxa ideal di partilha, é ka un kuza ki N ta atxa ma é di aplaudi, bu sta percebe? I u ki kontise, nos tudu nu ta briga, pesoas ta gera, so ki oji nu sta na nu sta na un era di teknolojia, di smartphone, gosi kualker ki bu faze pesoas sta la ta filma, sta ta divulga na redes sosiais. Nton, é pur isu, ma u ki kontise ta kontise kuazi tudu dia, pesoas ta dizintende kunpanheru. Agora, motivu N ka ta sabe fla-u, por el sta ta fla un motivu, ma talvês ne ka kel-la. Nton, pode alvês ta kontise un kuza, pesoas ta ba da informason di otu forma. I gosi li bu ta konta un kuza, N ta ba konta otu algen, dipôs óki ta óki ta txiga la na fin, kel informason ki bu fla-m, odja N gosta di bo, ta ba ser, odja N krê mata-u. Bu sta persebe? So poi modi ki un informason dadu li sin, modi ki el ta ba ta straga di au dikorer di di fladu fla, sima es ta fla, Ave Maria, nha kâmera dja kai, pesoal. N ten ki ba kunpra otu tripé po sinon stamos frotes. Uh, ya Zenin, ta atxa ma ma nha justifika u ki bu fla li. Ruben sta ku nos, kuzê ki sta ta pasa? Kuzê ki sta pasa é asuntu di momentu, Ruben. Dexa li na komentáriu pa bo kal ki é asuntu di momentu i nu ta abora sobri isu, ok? Leandro Pes fla, No, é di verdadi. Ya Leandro, N ta ba djobe kel-la. Tavares fla, Boa tardi. Boa tardi, Tavares. Dexa li na komentáriu kal ki é pa bo é asuntu di momentu. Nho dexa gostu, nhos ki sta online tanbê, nu tene más di 50 algen, ok? 44 gosi li. Nho dexa li nhos opinion na komentáriu, ya? Nuno fla, Kuzê ki pasa mê? N sta fora país e N ka sabe kuzê ki sta pasa. Ya Nuno, sobri u ke ku sa ta fala, alguns tema ki nu fala li ou algun kuza ki bu kre fla? Dexa na komentáriu. É modi vá. Carla fla, boa tarde Anilton. Boa tarde Carla, ser ben-vindu. Dexa li na komentáriu kal ki é asuntu di momentu pa bo, ok? Lenira fla, N ta brinka ku face di tranka fulha propi, si é mi N ta pasa tribunal tanbe. Oh no! Tavares fla, É ka kiston di pamodi omi mas ten mudjer ki gosta faze dizaforu ku otu. Bon, kel-la N ka sai. Mudjeris ku omis é diferenti. Na alguns pontus es ta konporta di forma diferenti, ka simé? Mudjer ten sangi más kenti, ta bai muitu ves pa kuzas di fladu fla, dja fladu kel-li, fladu kel-la, es ta ba sabe kel óra. Talvês omi é más vergonhozu. Oi ka si? Lenira fla, es guerra me, mas asuntu total é ka omi, alguen ki posta ka sabi realmenti kal ki é história di verdadi, es fla apenas kel kes obi verdadi so es 2 ki sabi. Oh no, é isu ki N kaba di fla Lenira, obrigadu pa riforsa, ok? Quem sou eu fla, modi ki bu ta ativa monetizason? Youtube flan ma es servisu ka sta ativu pa Cabo Verde. Quem sou eu? N ka sabi. Uh, kantu go, kantus inscrito ki bu ten, kantu mil hora ki bu ten por anu e sobre ser cabo-verdiano, ya, realmente inda si bu konta Cabo Verde bu ka ta konsigi faze isso, bu ten ki muda di território, ok? Ku un kontaktu di pessoas ki sta fora, ok, tá bom? Mas dam fala na mensagem privado nu ta fala sobre isso. Giovanilo sta ku nos, el fla boa tarde kel omi. Boa tarde mano, mo ki sta? Vá fla tchau la pa N sa ben aula, ok? Vá, bon aula, ok? Bon estudos pa bo. Continuação, força. Alcides, Alcides danu good afternoon. Good afternoon pa bo também, mano. Ser bem-vindo à live e deixa ali no comentário, deixa um comentário sobre assuntos de momento, ok? Ruben fla, dja bu larga faze teatru? Mo, será ki tudu live ki N faze nhos ten ki faze-m kel pergunta li, mo? Inda N ka larga no, mo. Teatru, N ka larga no. Já já nhos ta obi algun novidadi, N ta promete, ta bon? Uh, Nuno fla, N kre fla di kes tema ki nhos sa komenta li. Ok, Nuno, obrigadu pa bu pa bu pa bu komentáriu, ya. Nu sta senpri livri pa nu resebe nhos opinion tanbe. Cris fix fix Cris ser benvindu dexa li na komentariu ki bu kre pa nu fala. Lenira Tavares Lenira fla Tavari fla verdadi me era pa metadi ta pensaba sima bo. Obrigadu pa bu komentariu Lenira. Tavares fla es gosta di inventa fladu fla ka ta skreve ou nou pessoas ta komenta ta fala kuze kes kes atxa so pa muitas das vezes pa prejudika otu algen ka simé. Olha malta modi mos tudu bon boa tardi pa bo tanbe ser benvindu Ricardo boa tardi boa tardi Ricardo Alexandre bu ta fala francês Moi je parle un, un peu français, c'est pas bon, c'est pas bien comme dire, euh, mais je parle un peu. Euh, je comprends quelque chose e je me debrouille. Acho que assim que tá claro. Alessandro, deixa eu comentar ali. Walter fala, qual é, minha mano? Qual é, Walter? Reinaldo, boas, tudo bom, tudo bom, tudo bom. Micael está conosco. Euclides está falando, olá, olá pessoal, nós está online. Finalmente, Ancalé, tudo comentário, então, já me passa nós, ah. Nho dexa gosta, nu sta 50 algen online. Uh, nho dexa na komentáriu asuntus di momentu, kel ki é asuntus di momentu pa nhos. Bo ki sta tra so gosi, nes vídiu nho no fala várius asuntus di momentu, dja da nha opinion. Bu pode ben odja vídiu di novu, ka é? I bu ta konprendi muitas kuzas ki nu fala i asuntus ki pesoas ka ta intende ma es asuntus di momentu. Uh, es dia N ka grava nun vídiu pamodi li frenti nha kasa ta fazedu alguns trabalhu, nton é txeu barulhu alvês, nton N ka ta konsigi faze vídiu sima N ta krê, N ka ten inspirason pa tal. Uh, tá bon? Manhan, en prinsípiu, N ta ba pa praia, N pode faze alguns gravason lá pa praia, ok? Oh. Uh, Cris fla, quando ki bu ta pensa bai pa França? Quando ki bu ta pensa ben pa França? Oh, Cris, kel anu li N ka sabe fla-u si N ta bai. N pode, si, si, si N sa bai es anu, la pa fin di anu, dipôs di veron, uh, N ka, N ka ta, N ta pasa veron na Cabo Verde. Ok? Ruben fla, kada dia ki pasa N ta fika más bu fan. Ok Ruben, obrigadu pa es komentáriu, ta dexa-m prazer di sabe. Kontinua ta da suporti, ok? É extremamenti inportanti sabe ma nhos di kel ladu la sa ta suporta u ki nu ta faze. Ruth fla, cheguei agora, mas já vim comentar sem saber o assunto. Ruth, assunto está no assunto está na título, que é assunto do momento. Ka sima li sin assunto do momento e pessoas ta ba ta fla kuzê ki es atxa ma nu debe fala, ok? E Nu ta ba ta kumenta sobri isu. Nhos ta fla asuntu di mumentu ki nhos ta odja ma algen sa ta papia más txeu na na redi sosiais, entri nhos, ok? Nhos ta poi li, nu ta nu ta nu ta kumenta rispeitu. Raul fla, Ki tal un abrasu li di Brockton? Un abrasu pa Brockton, un abrasu pa pesoas ki sta na Brockton, tudu nhos, un abrasu di karinhu mesmu. Ok? Di tropa di CV. Boas pessoal. Bem-vindo, tropas di CV. Jean-Claude Gomes. N pensa Jean-Claude Van Damme. Qual é, moço? Ele fala, boa tarde, mano. Um abraço. Abraço lá. Seja bem-vindo à live. Ok? Uh, nhos ki inda ka inscrito, ki sa ta ben em furacão, nhos inscreve li também, ok? Nhos inscreve, nhos ser bem-vindo. Nhos partilha live também. Uh, sa calor, meu. Karina sta ku nos tanbe. Tavares, Ningen é ka igual a ningen, mas pelu menus pa metadi tinha bus pensamentus. Tavares, obrigadu pa bu opinion. É bon sabe ma nhos gosta di, di forma ki N ta fala i ki N ta kumunika ku nhos. É txeu gratifikanti. N ta tenta o másimu milhora i ku nhos apoiu N ta kridita ma nu ta krexe kada vez más. Ka sima es prujetu li kumesa na 24 di janeru, oji é 27. Di maio, txoma, janeru, fevereru, marsu, abril, maiu. Janeru, fevereru, marsu, abril, maiu. Dja nu faze 4 mês, pessoal. 4 mês di youtuber. E é gratifikanti, é 4, na 4 mês de como youtuber, 4 mês. É, é, é interessanti, é interessanti mesmo. N sa ta gosta di komunika ku nhos e N ten krescidu txeu. Ten sidu un terapia ku mi kumunika ku nhos, sa persebe? Un terapia, izatamenti. I N ta kre kada bes más ten más intimidadi ku nhos i partilha más i sabe kuzê ki nhos gosta, traze kuzê ki nhos gosta pa li na YouTube. É gratifikanti sabe ma la di undi nhos sta, ma nhos sa ta kunpanha, nhos ta suporta kada bes más. Ok, pesoal? Cleise fla, Bu atxa ma nos CV sta bendedu pamodi gosi tudu kuza li ti mar fladu ma dja bendedu pa xinês? Odja, N ka sabe fla-u sobri isu, a respetu disu, kre pa N kumenta a respetu disu, kuzê ki N ta fla-u é ki, bon, Kabu Verdi, Kabu Verdi, di sertu modu, pur izénplu, N ta fla-u di nha konselhu Tarrafal, 15 anu atrás N ta andaba pa rua era difísil odjaba un loja xinês ok dipôs óra ku ta odja un loja xinês era un ô dôs má oji é difisilmenti bu ta anda na ruas la sentru Tarrafal sentru di vila pa bu ka atxa xinês é é tudu pegadu xinês li xinês la. I xinês en termu di kumérsiu, es é di kes maioris di mundu, bu sa persebe, es ten un puder, es sabe, es konxe merkadu i es sabe kuzê ki algen krê. Antis es txiga li ku bende ropa, bu sa persebe, ku bende sapatus, ku algu, algun kuza di tipu. Mas pasandu uns ténpu, oji es sa ta bende tudu, bu sa ta persebe, es sa ta bende kumida, es tene mini merkadus, supermerkadus di kumida, di arroz, kuzas di di kume, non di vestuáriu, mas kes ki éra di vestuáriu dja transforma tudu en kuzas di kumida, pamodi es persebe ke ki nu kre, nton es traze di un forma ke es sabe faze, es ta faze un atividadi, N ka se ki asosiason ki es ta faze o ke, es ta kunpra kuzas en grandi kuantidadi dipôs es ta bende-u más baratu, es más reduson na presu, nton ses produtu ta kaba pa ser más baratu ki na kes otus lojas, bu sa persebe ki nu ta ki nu ta enkontra pa li. I é pur isu ki es sta ta ganha merkadu ka. Bem ou nau, es traze bem pa Cabo Verde, es traze txeu bem. Agora, klaru ki tudu ki traze bem também juntu ku el ta traze mal, ka simé? Ma N ka ta kre fala sobri isu i pa N fala sobri isu N ten ki fazeba un invistigason, un studu más aprofundadu a respetu des des tema, ok? Mas obrigadu Cleise pa bu sta ta faze kel komentáriu li. Tropa fla ami dja N sta subscrito há uns tempos. Obrigado mano, é um prazer. Tavares, mo qualquer dia alguém ki ta bendedu timodi mar dja bai escola qualquer dia cabo-verdiano sta na mercado. N ta acredita ma no, nu ka ta bendedu, ka si me, N ta atxa ma é exagero fala sobre isso e es tipo comentário. E agora nos nu ten ki sabe ke ki ya até undi ki nu ta dexa tudu isu bai i, i, i kal ki é benefísiu ki sa ta trazenu oji. Talvez un benefísiu ki ta trazenu oji, manhan pode ser un disperdísiu. Ou nton u ki oji nu sa ta bende axandu ya ma ta danu dinheru oji, manhan kel kuza ki nu bende ta ben, ta ben danu txeu falta. Nton epá. E Cabo Verde si nu rapara é pobre, Cabo Verde ka ta produzi ouro, ka ta ka ka ten petróleo, bu sa percebe, ka ten ka ten nada di kisu. Cabo Verde o ke ki nu ten? Nu ten belas praias, nu ten mo ki N ta flau, un grandi território bunitu, ora ki pur izemplu gosi li un investidor ben fla ok, N kre konstrui un un hotel asin, el ta kunpra kel terenu ku munti dinheru, el ta konsigi kunpra kel kel terenu. I el sabe ma kel terenu ta bende-l un monti dinheru, más ki kel ki el kunpra. Sa ntende? Nton, el sabe invisti, el ten puder ekonómiku di invisti. I nos, nisisitandu di ki dinheru na mumentu, nu ten kel kel spasu, nu ta bende-l. I nu ta toma kel dinheru, nu ta satisfaze a nos nisisidadi. Ok? I di forma ki ki bu negosia ku kel pesoa, bu pode kontinua ta kume na kel terenu ô dipendendu di forma ki bu negosia-l, nen tantu é ta benefisia más ki bo. Má ten várius formas di negosia un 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 terenu ô un spasu ki nu sta ta bende pa un stranjeru. Simé, ta ganha ku di várias formas, ka simé N ka ta kre ben fala li sin pa N ka kumete ekivuku, mas U ki N kre fla nhos é é u siginti, tudu nu pode sa ta ganha. Ô tudu nu sa ta perde di forma modi ki nu negosia kel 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 spasu, sa ntende? I kabuverdianus ta ba ta ten inpregu pamodi gosi li si ben un investidor sternu kre kunpra un terenu pa el faze un otel, el kre poi la 100 algen ta trabadja. Ok, kel 100 algen ki staba dizinpregadu ta pasa ta ser inpregadu, ta ba ta ten trabadju, bu sta persebe? Nton era 100 pesoa ki ka staba na trabadju ta ba ten postu di trabalhu. Nton é un vantajen ki N ta da-u li si si nu odja. Ka simé? Ya, nton ka nu odja, nu, ka nu odja sénas pa u stremu, nu odja pa u ki sta ta da-nu oji. Má, txeu bês u ki sta ta da-nu oji, manhan pode ser dór. Xepá, má kel-li N ta prifiri ben studa midjór pa N fala sobri respetu. Ok? Tavares, obrigadu pa bu komentáriu. Lenira fla, Mar es bende mé. Kel-la gó é verdadi. Bon, kel-la gó N ka sabe. Mar N ka sabe si ta bendedu. Talvês pode ser un negósiu ki fazedu pur duranti ténpu, ka simé, en termu di ke ki nu ta fla di pexi, péska, talvês é ka pa tudu ténpu. Ma N bendeu, pode ser N da un spasu, un ténpu di splora nos ária marítima, nos pexi, tudu kel ki ki sta na mar duranti un ténpu. Nu faze un kontratu, ok, pa un présu xis. Ka simé, N ka ta kridita ma é un kuza ki é pa sénpri. Bon, si é pa sénpri já é otra stória, N ta ten otu opinion sobri sobri isu. Euclides fla, Quando é que vais fazer um vídeo com o Sem Pressa? Sem pressa. Sem pressa ta konsigi. Sobre es, es fenónimo nunka ten kontaktu ku el ainda, mas un dia ken sabe nu pode fazer algun projetu. N ta, N ta, N ta oja txeu se vídeos e el é super engrasadu mesmu. Sta di parabéns. Ta aproveita es vídeo pa manda-l un abrasu. Ya. Cleise fla, mas ami N ta bai CV kuza di xinês ka bali nou. Ka sabe ate ki pontu kuza di xinês ka bali. Xinês dja bisti txeu algen na Cabo Verde, dja kalsa munti algen. Sa percebe? Pa fla ma ka bali, N ka sabe ate ki pontu. Xinês é di kes maiores di mundu, sa ntende? Agora, si, si produtu ki es ta traze pa Cabo Verde ka bali, dja kel-li é un otra stória. Ka simé? Ma N ta kridita ma ten, ma ten txeu i, i I di sertu modu es ten ajudadu Kabu Verdi. Nu ka pode oi kuza so pa ladu negativu, ten puzitivu nisu tanbe, ka simé? Raul fla, Trump tene gana das korti. Raul. Inda, Lina Ramos fla, parabens pa bo kanal, N ta sigibu desdi Portugal, da Maia. Kontinua Purki bo ten excelente conteúdos. Beijo. Obrigado linda. Continua ta dexa bu comentario, ya? É um prazer pa mi. Tavares fla, Cabo-verdianos tem ki luta, Cabo-verdianos sta muito parado. Obrigado pa bu opinião, Tavares. Ruben fla, é pa bu ta faze mais live na YouTube pamodi é fixe horas ki bu ta esclarece dúvidas. Ya Ruben, obrigado pa bu ten es opinião. E N ta acredita ma de certo modo Ma es live tanbe ta sirvi pa isu, ok? I nhos pode senpri dexa li asuntus ki pa nu komenta sobri el. Mikael fla, Kel situason di dizaparsimentu di algen, modi ki kre algen ki ta mora modi ki kes algen ki ta mora fora di praia ta odja ô xinti-l? Preokupason é igual a na praia? Ya, li preokupason di pesoas ki ta vive fora di praia é txeu ô inda más, pamodi Óras ki bu ta odja kes informason na tilivizon, txeu bês bu pai ta fla-u, Ei, ben odja, ben. Nton, el ta txoma tudu kes se fidju pa odja, pa ten kuidadu. Bu sta ntende? Ta da konselhu. Nton, bu ta fika txeu preokupadu. Nes vídiu li, nes vídiu li dja N fala sobri isu. I nhos pode dipôs ben odja di novu. La na inísiu nu fala sobri kel-la. I pesoas ta fika txeu preokupadu mésmu. Nton, é alarmanti, ka simé? Ningen ka ta krê perde ningen di se família. Bu sta ntende? I sabendu ma sa ta kontise kazu du tipu. Oji kualker kuza, memu ki é sinplis, un ba faze un mandadu u dura ku ben, dja bu ta preokupa. Undi nha fidju? Undi kel-li kel-la? Nton el é armanti. Memu ki e ba konpra, e dimora un poku pamodi e dura ku dadu troku, e dura ku atendedu, dja bu sta ta preokupa pamodi bu manda-l dja 10 minutu ki e ka ben i dja bu sta ntende? Dja bu fika ku kurason preokupadu. I di kes kuza la ta ba ta aselerou ate bu morti. Si bu ta moreba di li 10 anu, kel 10 korta, bu sta persebe? Pamodi kuzê? Preokupasons. I nu ka sta ta vive ben, N pode fla-u. Ka simé? I dipendenti di pesoas pa pesoas, un ason pode ten diferenti inpaktu. Ka simé? Gósi li sa ta ten dizaparesimentu, un algen pode fla, Trankilu, na, é normal. Má ten algen ki ta. Ave Maria, dja dizaparese flanu di tal, nau nha fidju femia, ku bai nau, oji bu ka ta skola, oji bu ka ta skola, bu sa persebe? Ou nton txoma ku bo skola i N ta ba buska-u i ka bu na ora di intervalu fika dentu di sala, bu intende? Nton ten kes preokupason la, ten kes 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 situasons la, bu sa ntende? É preokupanti, é preokupanti i é tristi pa un familia perde un fidju, é tristi mesmu, ok. Xan odja undi ki staba. Ya Mikael, dja N fala sobri u ki bu fala. Martin fla, Ya mo, N sta kre sta ku bo Manhan oras ki bu ben praia pa nu fala sobri mi na muzika pa N fala sobri nhas trabadju. Ya Martin, ka yo, da-m fala na Instagram, arroba Anilton Levy, nu ta marka ok ma praia manhan. Manhan ten alguns intrivista pa N faze na praia y nu ta aproveita tanbe ok. Y N kre faze o masimu ki N pode manhan pamodi mi praia é ka mutu, a ki N bai inda kre traze uns. Gleisi fla, Nu meste invisti más na nos téra. CV meste kabuverdianu ta luta pa nos. Izatamenti, kabuverdianu nos é, nos é, nos é puder, yo. Nu ten puder, nu ten forsa, nu pode sta en distaki na tudu ki é árias na mundu. Asimé, dja nu ten kabuverdianu distaki na kultura, distaki na disportu, sa persebe? Distaki na pulítika. Nton, é gratifikanti. É gratifikanti isu. Nos nu pode ser u ki nu kre i mutu más. Nu pode konpiti ku a nível internasional. Ka simé, nu ten puténsia pa isu. Ruti fla, Izatamenti, ben faladu. Tudu kuza ten vantajen i disvantajen. Ô nau, Ruti? Tavares fla, Dja da-m kuidadu di bai sabe. Odja, ka ta da-u kuidadu, pode ben. Kabu Verdi, odja. Sima N sta fla, Kabu Verdi na kes paízis ó ku ta fala di di Áfrika i undi ki N sta ba N sta ba un país na Áfrika tudu algen ta fika ku medu kel-li kila. Kabu Verdi duranti un ténpu el ten sidu kes pontus turístiku más vizitadu asin, bu sta persebe? I ok, resentimenti ten havidu kazus di dizaparesimentu di tudu kel ki é flagelu negativu ka simé, ma N ta atxa ma é ka motivu pa nu fla nunka más N ka ta ba Kabu Verdi ô mas akilu, nau! Sa ntende? N ta atxa ma ma é un país ki ki ainda nu ta vive ku liberdadi ka simé, enbóra últimus ténpu ten sidu prublemátiku, ma nu ten kontornadu isu. Ka simé? N ta atxa ma autoridadis debe da kel siguransa li, debe pamodi, pur izénplu, na kes kazu li, un prizidenti di repúblika debe aprizenta, debe da rostu pa fala sobri isu, pamodi el ten ki manda un mensajen pa povu, bu sta ntende, di di siguransa, un mensajen di di speransa, alen di tudu, di agradável, bu sta ntende, ki ta ki ka ta dexa pesoas aflitas. Imajina, ta kontise kazu di tipu, várias pesoas ta reaji, imigrantis ta ben, ovi kazu di imigrantis ki ki móre, bu ta intende? I ki dizaparese. Nton, pesoas ta fla, Nah, mi Kabu Verdi N ka ta más, Kabu Verdi ka sta siguru. Nton, ta atxa ma nes kazu li, un prizidenti di repúblika ten ki ben mostra rostu i fala respetu disu, bu ta intende? Pa pa kaba ku es kes medu ki pesoas sta ta ten. Asi, mi si ki N ta pensa, N ka sabe. Inda N ka prizidenti di repúblika, nton, xe pa moi. Osvaldo, é bon di xinti ki bu ta da bu opinion na versons objetivu ta mesmu faxi, fixi. J'aime, je sais pas moi. Osvaldo, obrigado. Como ta fala mi ku bo? Unu ku sabe? Bo ken ki ben? Bo mama. Uni mama? Acho que é porco. Pensa bem, moço. Quem quer buscar na jardim? Gosta só ta fazer vídeo, Lorena. Ah, Arma ficha aquele por favor. Pessoal, que minha irmã que chega gosta ali, vai abrir porta, minha desculpa qualquer coisa, ok? Onde que estava? Osvaldo, obrigado por participação. Diego sta ku nos. É modi Diego? Tudu fixe? Mikael fla ta konsigi tende voz. Mikael dja N perde N koxa. Eclides fla verdade ou não? KRX, Kuza na Kabu Verdi sta mal duvidu y pur isu ten txeu kriminalidadi. Kuza na Kabu Verdi sta mal duvidu e pur isu ten txeu kriminalidadi. Tavares fla pulísia ten ki faze algu. Bon, nisso N ka sabe. Autoridadis sima fla ten ki ten ki ten postura, ka? Ten ki ten ki sabe, ten ki da resposta. Pamodi ainda há há kazus ki kontise há un anu sima fla nhos, há anus i tais, inda ka ten resposta. Nton, kada vez más ta ta ten más preokupason i más medu. Nu ka pode sta ta faze isu, nu ka pode sta ta ten medu di vive na Kabu Verdi. Ka simé? Kabu Verdi ka pode ten isu. Ou, kuzas na Kabu Verdi sta mal divididu, é pur isu ten txeu kriminalidadi. Ou, kel-li ki foi opinion di KRX. Fortes fla. Bu ten razon, es ka ta mostra ses rostu oras ki kontise kes sena la na CV. Bon, é isu, dja N fala sobri isu. N ta atxa, si es ta mostra, é ka te, é ka tãu sima kes notísia negativu sa ta kóre, bu sa persebe? Pamodi notísia tanbe negativu ta kóre más txeu. Basta ta fladu, oi, móre kel-li, móre kel-la, algen móre sobri isu, nu ta partilha txeu, nu ta faze isu. Ma ora ki kuzas di ben, txeu bes nu ka ta mutu partilha, memu ki es fala, N ka sa ta ben fla li ma es ka faze, talvez es faze, ma komunikason ki es faze talvez ka foi ku maior dinamika sima sa ta ten kazus negativu, ato é? Nton mi, pur izemplu, kazus di dizaparesimentu oji pesoas ki sta na Fransa, na Merka, na Spanha, na kes paizis la, tudu dja da konta ma sa kontise, ma un mensajen di prizidenti ta fala sobri es asuntu ô pa tenta kalma pesoas ka txiga na kel dimenson la. Bu sa ntende? N ta atxa ma kel-la ki é nisisáriu. Bu sa ntende? Pa un prizidenti pa kel-la ki ta sirbi. Ok. Osvaldo fla, Bu pode fla-nu u ki kontise, u ki pasa na Nice ku kes dos mudjer ki briga la? Sobri isu dja nu fala nes vídiu li. Yow, bu pode ben oia dipos. Pesoa dja fala ma é asuntu di momentu, dja nu fala sobri kel-la. I u ki N tinha fladu é ki motivu disu mi N ka sabe i u ki sa ta fazedu na internet alves ne ka é u ki pesoas sa ta fla, é pamodi istu, pa kilu, alves nau. Sa ntende? Pesoas ta odja un kuza ta, ta, ta julga. Pesoas di briga, pesoas fala di briga entri dos pesoas, kel-la ta kontise kuazi tudu dia. Dja kontiseba antis. Ka simé, é sô ki oji ni tudu algen ten un smartphone, ten un tilifoni ki pode filma un kuza di tipu, dipôs partilha na redi i, i ser alarmadu, bu sa ntende? Pa pesoas julga modi ki es atxa midjór. I kel-la ki é mal. Antigamenti kes-la ta kontiseba, mas oji nu tene redis sosiais, nu tene tudu, nu. Pa da kel kuza más txeu, ma ki N ta fla-u, más txeu rabulisu, pa faze-l más rabulisu, ka simé? Ma prontu. Ami N ta gosta di partilha un múzika ki N gosta, di partilha un umor ki N gosta, bu sa ntende? N gosta txeu, N ta xinti prazer na faze isu. Agora, si ten pesoas ki ta xinti prazer na partilha kuzas negativu, Cada um com a sua gostoção, gostosuras. Já fla, gosi ki N txiga nhos pô-m par di asuntu. Já bo tami gosi ta txiga mo, dja N ten más di 30 minutu ta papia. Kualker kuza bu pode odja kel vídiu li di novu, nu fala txeu kuzas interesantis i bu pode odja, ok? Nhos tudu ki sta li ki txiga gosi li, nhos poi gostu nhos ki sta txiga gosi li. Mikael fla, fidjus di pobri ten diferentis tratamentu. Ta ligadu ki fidjus ou di algen ku puder. Verdadi ou com serteza? Verdadi ou com serteza? Bu kre pa respondeu sobri isu? Bon, kel-li N ka sabe si el fla-u é fidju di pobri ou fidju di riku. N ka sai si ta kontise na mundu, mas muitas vezes na na forma ki nu ta trata pesoas na estabelecimentos ou na lugares públicos ou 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 na N ka sabe fla-u na hospital, na câmaras, na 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 lojas, na sei lá, na uns serviços, por exemplo, oji ten kuza di fila, ten bu ta bai bu ta tra númeru, ka simé? Bu ta tra númeru, ta sta la númeru. Na Eletra, pur izénplu, óki bu ta bai bu ta tra númeru, si bai númeru 20, bu ten ki spera ti txiga 19, dipôs óki fladu 20, bu ta bai, é bu vês, ka simé? Ok, pode ten situasons ki ya ta favoresedu alguns pamodi el sta duenti, pamodi el sta grávida, pamodi el tene bebé na kolu, ok, ki prioridadis universais ki no ta ten. Agora, pa kiston di statutu ô alvês nen kiston di ser pobri ô nau, mi situason txeu bes di nomi ô di ser konhisidu di tal flanu ô ke, bu ta favoresidu na alguns kazu. Pode ser ki ta kontise, mas acho ki nu jeral, i ka so na Kau Verdi ki ten talvez isu, ô si Kau Verdi ta kontise mas é pamodi li el é mas pikinoti. Mi gosta di difisilmenti pa N ba faze un, pa N ba paga, pur izénplu, óki N ba paga lus, óki N ba paga internet, pur izénplu, kel minina dja sabe nha nómi, você ntende? Kel pesoa ki ta atende dja sabe nha nómi i nton dja sabe, dja sabe nha nómi, dja konxe-m. Nton, el ta txiga el ta poi la, N ka meste nen ba fla-l txeu kuza, pamodi dja konxe-m, pamodi é un sidadi pikinoti, nton tudu algen konxe algen. Bu sta persebe? É, é isu. É, é kes, é kes li ki ta, ki, ki alvês nu ta torna kel kuza li más alarmanti, ô no? Ma prontu. N ta kridita kada vez más ta ten más profisionais ki, ki pode dibra isu. Ô no? Mikel, N ka sabe si N responde bu kiston. Já fla ok, thank you, Levi. Ok, já, obrigado por participa. Deixa na comentário mais vezes boa opinião. Cleise fla, minis, a mi em relação a isso, desaparecimento, Europa sta pior. A mim ka ta deixa bai nha terra pamodi disso. Nu tem ki ta odja nos munti nu sta fora nos terra e qualquer hora pode ser nos na ideia. É isso, bu ka pode fla, não, N ka ta Cabo Verde, pô Cabo Verde sta prigu, pamodi Cabo Verde isto mas aquilo, não. Pô Cabo Verde bu ten ki ta ben. Bu ka pode dexa kes sena la fla-u pô, pô ka ben bu tera, bu sta ntende? Bo Cabo Verde é di nos, Cabo Verde, bo so Cabo Verde nu ka ta bai, unu ku ta vive sertamenti ten problema, ta kontise kuzas du tipu, ok? Nos tudu sta sujeitu a pasa pa isu, ka simé? Agora, é kuidadus ki nu ten ki ten. Bo so bai gosi bai un sidadi bu fladu yo kel sidadi li é prigu, kel sidadi istu mas akilu, uh, sertamenti bu ta ten mas kuidadu ou não? É isso. É, mi ki, ki N ta pensa e ki N ta fala. Vamos lá ver mais comentário. Já fla, Levi, ki dia ki bu sta ben faze-nu kau sabi li na Merka? Já, ka sabi, un kualker dia pode ser, ok? Obrigadu pa sa ta propoi. Ave Maria. Pessoal, e kuza ki kai. N ka sabi kuza ki N ta faze ku kel kusa li, mo. A sériu. N ka sabi propi. Ah, Euclides fla, PT é bem pior. É kila, kada, kada situason, kada país ten se problema. Miguel fla, N ta bai más a fundu. Kel 7 mininus ki dizaparese li ka ta rende un subrinhu di prizidenti CV. Si éra si família dja rabidaba di Tarrafal pa Praia. Bon, N ka sabe a respetu di kel-la. Sa fla ma si éra filhu di pesoas ki ten puder ki dizapareseba, es ta tinha otu midida en termu di invistigason, en termu di diskubri kel-la. N ka sabe, pamodi N ka sabe. Ma verdadi é ki é ki tudu algen é inportanti, bu sta ntende? Tudu algen é inportanti, ka inporta el é fidju kenha, bu sta ntende? Si el dizaparese nu ten ki toma noson. Ma nhos é konsienti ma, pur izénplu, kandu ki ki faze kel atentadu ki ovi atentadu na Paris i pur izénplu kel inséndiu últimu ki ovi na katedral na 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 Paris. Nhos ta lenbra? Nhos ta rikorda o nau? I nhos odja modi ki mídia toma kel asuntu la i modi ki na poku simana, poku dias, dja tinha milhons di apoius, munti apoiu pa kel pa konstruson di kel sena la. I alvês ten kuzas ki ta kontise na Áfrika i muitas das vezis risposta pa apoiu é é ka tãu asin. Purtantu, ta kontise txeu bês, mas é ka é ka di kel grandi rapidez asi pa bu odja mobilizasons, pa bu odja mídia ta fala a respeito. Nton, é kila ki N sta fla-u, alvês. Kuzas sta li nu sta ta fala di pesoas, ka sima é igual, nu ten ki nu debe da kuidadus iguais. Ma na realidadi isu ka ta kontise, nos é konsienti disu i kila tudu algen sabe, ka sima. Ma prontu, ki fazermos? Ma N ten serteza ma ka tudu kes dizaparsimentu ki ovi li, ma mobilizadus rikursus, mobilizadu pesoas pa sai a rua, pa prokura, pa ntende pesoas di aria pa faze invistigason, fazedu sin. N ta kridita ma fazedu, ya. Agora, bu sa ta pergunta si si fosi filhu di kes pesoas ki ten mas puder, si tomada mas midida? Bon, kela N ka N ka kre nen spera pa kontisi pa pa nu sabe, N ka ta kre pa kila kontisi mas ku ningen, ok? Ma Mikel, obrigadu, ya. Cleise fla, ami N bai Itália, forti kau ki ta da-m medu. Sta ami na CV N ta xinti más sábi. Oh no, Cabo Verde é sábi oh. Ruben fla, ami N sta dexa nhos pa N deta pa skola manhan. Ruben, bo kantu ora sta pa la? Ki bo pensa na deta dja? Ah, Dos Santos fla, Cleisia, na ki zona na Itália bu ta vive? Napoli? Responde la, Cleisi. Ruth fla, N gosta di bu puzitividadi na forma di odja kuzas ki ta pasa sen julga. Ruth, obrigadu. N ta tenta o másimu ser ponderadu na kuzas ki N ta fala, bu sta ntende? I di nha forma di di odja kuza. Mi N ta odja kuza di dos ladu, N ka ta bai pa un istremu txeu bes. Nton, N pode sta na un situason i i sabe avalia di diferenti inpaktus, ka si mesmu? Nton. N ta atxa ma nu debe ser más asi i dixa di julga, sa ntende, di un forma negativu txeu bês. Cleise fla ma el ta sta na Roma, nau, i Napoli. Cleise ki diu. Ami N bai féria, ah ok. Fortes, na Moçambique kontise ki ka. Tinha nen un mes mas nen metadi di ajuda ka ten mas igreja pega lumi na 20 minutu notisia staba pa mundu interu i 24 dipos dja tinha 1 milhon di euros pa fazel di novu. Ya bu sa ta oia isu é puder da midia é puder du ki nu ta toma komu prioridadi txeu bes N ka sabe. Di sertu modu nu sabe u inpaktu ki ten relijion, sobritudu ke ki é katóliku, ka simé? Bon, N ka sta li pa N julga, ma mi N ta kridita ma tudu kuzas ten si inportansia ki nu ta da, ka si? Forti obrigadu pa bu komentariu li. Osvaldo fla, Anilton, N kre sabe si bu sta kontenti ki inda bu ka tene haters ki ta sigi na bu kanal. Bu sta faze-m pergunta? Si N ten haters? N ka sabe si N ten. Si N ta kontenti? Ya, N sta kontenti ku dizenvolvimentu di kel projetu li. Pur akazu, N sta ta konsigi da-l un dinamismu ki sta ta agrada-m. Podia ser más. Pode sta ta parse nhos txeu, ma N ten N ten posibilidadi di faze mutu más di kel ki N sta ta faze. I i i ku ténpu nu ta ba ta dimostra isu. N ka krê perde kel dinámika li, N ka krê perde kel ligason ki nhos sta ta da-m, kel feedback. Pa mi é stremamenti inportanti sabe ma pesoas di otu ladu sta ta kunpanha i sta ta suporta. I krítikas, li sin bu ta fla haters, li sin ora ku ta fla haters é pesoas ki ta odia, ka simé? Ben, na tudu projetu ki ta ten susésu ô nau, ten pesoas ki ta ki ta fla, ah, kela sta tra pa kel-li, sta tra pa txeu, sta ta kel-li kila, má prontu. Si nu ben obi ku kes opinion la, nu ka ta leba nos projetu pa frenti, bu sta ntende? Nu ka ta leba nos projetu pa frenti, pamodi un projetu pa mi kandu N faze-l, N ka ka ben nun é ka era nun forsa interior ki pô-m faze-l, foi un forsa interior. Nton, inda kel prinsípiu sta na mi, é un forsa interior ki ta pô-m faze u ki N sta ta faze. Nton, pesoas pode kritika, pode da opinion puzitiva, pode fala mal, bu sta ntende? I N ta sabe absorve kel-la i sabe undi ki N pode muda, altera, ka simé, di akordu ku opinion ki N ta ba ta dadu, si é útil. N ta absorve-l i N ta transforma pa midjór. Mésmu ki alvês é txeu bês negativu, si kontise nu kazu, N ta sabe di sértu módu pega-l i torna-l puzitivu. Ka simé? Pamodi un pesoas pa pa kritika ô pa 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 komenta bu bu vídiu, N ta kridita ma e odja. I pa e ben komenta, e ben you know? N ta atxa ma e perde se ténpu txeu bês. Nton, N ta mésmu kel ténpu la. N ta prifiri fala ku el na privadu pa N sabe kal ki é motivu disu. Ou nau? Osvaldo, obrigadu pa bu reaji li sin. Cleiton fla oi. Oi Cleiton, Osvaldo fla kantus anus bo tene? Mi N tene munti anu nha manu, munti anu. Sofia fla kontinua asin Anilton, gosta txeu di bu trabadju kada dia ta gosta mas. Obrigadu Sofia, é un prazer sabe ma ma nhos di kel ladu ki nhos sta nhos ta suporta kel projetu li. Ka simé. E ya, N ta konta ku nhos sénpri man, sénpri mésmu pa N pa N kontinua kada vês más i pa N krexi, asi. Pessoal, nu sta li na asuntus di momentu, nu kumesa ta fala ku kusas privadu ô pesoais. Ma asuntus di momentu nhos sabe ki ideia, pesoas ta txiga li ta fla kal ki é asuntus di momentu ki sa ta faladu na mídia ô na si bairu, na si zona, nu tanbe nu ta kumenta. Oji nu fala di várius asuntus sobri diversus temas ki simé i si bo ki sta ta entra so gosi bu pode ba odja vídiu dipôs la di inísiu ka simé bu ta kunpanha tudu u ki nu fala li oji ka simé nu tive li más di 300 pesoas ki pasa pa li ta entra ta sai ta entra ta sai i kada un ta dexa se opinion isu é bon ô nou i bo kal é opinion ki bu ten a da fla-m la. N tra es tenpu pa N fala oji pamodi dja oji N ka faze vídiu, onti tanbe axu ki nau. Sima N fla nhos oji tinha un rabulisu li frenti nha kasa ta fazedu uns konstrusons pa li, nton es ta faze barulhu disu, nton N ka tinha inerjia pa N gravaba nada. Cleise fla, Show di Loreto ku Tranka Fulha kau staba xeiu o nau? Pa kel ki N odja staba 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 fixi, staba un bon anbienti. Infilismenti N ka pudi bai, N ka konsigi bai, mas pa kel ki N odja staba bon anbienti, ya. N ta dizeja forsa pa es. Lenira fla, Boa noiti pa nhos ki sta. Ki sta fika. Levi kontinua y bon trabalhu ate breve. Lenira obrigadu pa bu konpanhanu ate enton ka sime un bon txau fika dretu ate próxima ya foi un prazer teneu li ka sime kontinua ta ser feliz. Pessoal não havindo mais pergunta não havindo mais assuntos de momento N ta dispidi ok N ta da nhos 10 segundu pa nhos reaji ka ten N ta sai ta bon. Amo você. Euclides fla, muitos vídeos no Insta, os polícia a bater uma, mais uma mulher, isto não se faz. N ka txiga di odja kel, kel vídeo li, mas kualker, mi pa mi kualker violência é, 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 é mau. Bu ka pode faze violência a ninguém, bu sa ntende? Ka importa quem ki sa ta faze, ka importa quem ki sa ta fazedu. Ninguém ka, ka merece isso, kes tipo de tratamento la. N ta atxa ma existe forma melhor pa pa aborda un pesoas. Nha opinion. Ruth fla, não ainda, é cedo. Ruth, é cedo, mas vocês não falam. Eu não sei o que vocês querem que eu fale, por isso eu prefiro sair. É isso. Cleise fla, não, ka bu sai, bo sta faze companhia. Ah, é, Cleise? Fla lá, eu não, não gostava, Cleise. Foi motivar, mo costumava passar férias na, na Itália, eu não gostava. Já fla um abraço lá, Levi. Nhos fica dreto. Obrigado, já. Um abraço para você também. E continua sempre dreto, ok? Sonha bolacha é caba, eu. Gostaria que bolacha aí. Mas, já acaba. Cleise fla ma sta na Suíça. Oba, Suíça nunca conche. Um dia, quem sabe, posso ir lá. Ta ser um prazer. Ta serba un prazer. Oji sai tralha di casa di la casa di papel pessoal, nhos odja? Pa terceru episódio. Tenho graça di ver esse série. Cleise fla, dja fla, dja di la, Cleise fla, sim, era mesmo fixe. Ou não, ta serba interessante, ya. Ta fazeba mi prazer. Prazer. Ruti fla rapasinhu intentadu faze konpanhia. Ruti, bo kre pa N fika li kantu ora mo? Fla-m li. Cleise fla bo kurti xokolati. Si N ta kurti xokolati? Ya, por akazu N ta kume xokolati. Eu gosto, ya. É ka sufisienti nau É ka bon pa mi nen bo Xinti-u a mil kilómetru Mi so li nes kolxon So ta obi bu respirason É ka sufisienti nau É ka bon pa mi nen bo Xinti-u a mil kilómetru Mi so li nes kolxon So ta obi bu respirason Pessoal, por isso ki N ka ta kanta Nhos ta txega pa ki N ka ta kanta? N ka sabe Ami ku kanta nu ka na amigu Nu ka ta ntende kunpanheru Cleise fla, N ta manda-u ta uau Ya Cleise, la fala na privadu Ta ser prazer fala ku bo tanbe I xukulati keru, xukulati keru Pessoal, si nhos kre manda-m prezenti nhos pode manda, nhos sta avontadi Kel sena di live, nhos odja si ten un sena la ki ta fla super chat, N ka sabe Nhos pode la riba del Nhos ta kontribui ku ku kantu ki nhos kre, axu. N ka sabe si ta parse na nhos. Nhos oia si ta parse. Nhos ta oia algun parti ki ta fla super chat, el fla sin. Ken ki ta oia pa fla sin. Ken ki odja fla sin. Pa N oia si ta parse, ok? Gil fla, forsa Nilton. Ruti fla, talento pa kanta dexa pa bu irmon. Oh no, Ruti. Spínola fla, Força irmon, ta kurti txeu bu trabadju. Obrigadu manu. Kontinua ta da kel moral. É un prazer pa mi sabe kela. Euclides fika bem, kontinua assim. Até o próximo vídeo. Obrigadu eu. Osvaldo fla assim, ah Osvaldo ta parse, então klika riba dela oi kuzê ki ta fla. Klika riba kel parti la. Pessoal, N ka sabe si kel parti la sa mostra por super chat. Si ta mostra nhos ta klika riba del. Então é kel nhos ki ta konsigi suporta. Imajina nsa ta faze live nhos suporta ku 1 euro, 2 euro, 3 euro, kantu nhos atxa ma nhos ma nhos debe kontribui pa nha projetu. I nan ka resolve nun moeda. Nton si si nhos konsigi faze kila, ta djudaba mi pagaba un sumu, N gosta di sumu. Carla fla nau, ma Osvaldo fla sim. Carla na di bo ka ta parse super chat. Osvaldo, bo si na di bo ta parse, bo ka ta konsigi Klika riba del la pa pa manda un un sei la un euro xe pa mo. Angelito fla ma ta parse, Ruth fla ma nau. Ruth bo é un di di undi ku sta? Angelito si ta parse klika riba del la bo si ta konsigi faze algun kuza pa N odja. Pa mi nunka N ka ta mi ta sta na Cabo Verde kel funson la tanbe ka ta sta na mi. Ruth acho ki pa Portugal kel funson la ta da. Rosa fla, bu vídeo é fixe. Merci, Rosa. É um prazer ter esse bu comentário ali. C'est trop bien. Euh, j'aime partager les choses avec vous, mes opinions. Et aussi, euh, ça me fait plaisir de savoir qu'est-ce que vous pensez, votre idée. Et amuser, amu, amuser, amuser avec moi. Tu vois? Parce que c'est plus, euh, euh, c'est plus agradable quand, un, quand, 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 tem aquele problema com quand, com quand, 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 quand on partage avec les autres. Parce que la vie, c'est toujours un, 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 un truc de partager, tu vois? L'univers, il par elle partage tout ce qu'elle a avec nous, il faut que nous, on partage aussi avec les gens qui habitent avec nous, tu vois, qu'on connaît ou pas, qui vivent euh, à côté ou loin, il faut partager, euh, il faut aider les gens, surtout, tu vois. Euh, L'amour a inventé les hommes. L'amour a inventé les hommes. Il faut effacer la haine du monde. Pessoal, já está nhos francês, nhos sta li. Mas nhos entende francês. Aí nhos é garoto, mas dor que mim. Xangai ku quem tá flarinha francês. Ivaline fla, ui, sa ta parse assim. Ivaline, se sa ta parse, clica riba dele, boa, você que tá falou lá, mo. Se nhos ta pode dar um suporte para nós, eu. Semedo fla, ta parse, mas é ka na tudo país que sta ativado ainda. Oh, obrigado, Semedo, pa es opinião. Merci mesmo. Cleide fla, vê, bom na francês. Osvaldo, ta parse super chat, sim. Pessoal, se ta parse, nhos contribui qualquer coisa, nunca sabe. Semedo só ta baza graça da nha francês, nhos tá, nhos ka ta ajuda. Osvaldo fla, só ki N ten ki entra na cartão, N ta bai busca depois, só pa N odja modi ki faze, mas só 1 euro go. N ka ta mas si. Osvaldo, bo ka fixe, yo. Vai busca cartão lá, vai busca cartão, ta esperou. Ah, eu queria falar, o teu francês é bom. Merci! Si vous voulez, je parle juste français avec vous. Hein? Mais il faut pas rigoler, il faut pas rigoler avec moi. Tu vois? Mais rigoler, c'est pas bon mal. Rigoler, c'est. Non, jouer, jouer, oui, mais rigoler, c'est un truc pas, pas bon. Tu vois, il faut être poli avec les gens. Tu vois? Il faut savoir respecter les opinions des autres et euh, savoir partager. Uau. Um vez eu fazer isso junto com o senhor, ele era lá em casa um dia. Meus, que eu faço aquilo lá. E eu não fico com problema de fazer aquilo. Mas eu muito gostava de fazer aquela cena. Então, aquele senhor que eu curto. Yeah, pessoal, pessoal, aquele assunto do momento, eu só de fazer humor com nós. É, abo, Angelito, si ta parse número cartão é bo poi, ele assim se me for super chat, bo pode colabora com 1 euro, 2 euros, 5 euros, canto que o acha, ya? Nhos poi, yo. A mim não quero receber num desse tomo. Nhos oi, se terá, se terá, nhos ta poi. Ka seme? Semedo fla, on apprend avec nos erreurs. C'est vrai, hein? Semedo, bom ideia ku da. N curti kel opinião li. Je vais garder. Aprendemos com os nossos erros. On apprend avec nos erros. Pessoal, então ninguém ka sa experimenta kel cena de super chat ki N fla nhos la. Se ninguém ka sa experimenta, nhos fla-m. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me ama, porque tu me seduz. Angelito fla, ok, nu ta kolabora ku bo. Obrigado, Angelito, é isso mesmo. Vamos lá, colaborem-se. Iveline fla, vou tentar. Boa, tenta lá, tenta lá. N ta spera nton. Nton ta spera nton. N ta da nhos más 10 minutu pa nhos tenta, ok? A ver, dja nu faze rekord, un óra di live. Kel é primeru bês ki N sa ta faze, pesoal. Primeru bês un óra na live, ya, un óra i 3 minutus. Nhos ki ben so gosi, nhos pensa gosi ki N kumesa. Rosa fla, ami na França N ka ta odja super chat. Rosa, bo kual é minina? Ami na Cabo Verde N ta odja, so ki na Cabo Verde N ta odja ma N ka ta pode faze nada pamodi na Cabo Verde e ka sta autorizadu. Xa mostra nhos. Txeka li, txeka mo ke ta da-l. Txeka mo ke ta da-l. Pur izénplu, el ta odja kel sena li. Nhos ta odja? Kel-li se sen. Sa ta odja? Ya, kel-li, resebe kel sifron li. É kel-la ki é paranoia di super chat, you know? É só isso. Acabou. Boa sorte. Não sei o que dizer. Suas palavras, tudo que eu sinto não mudará. Tudo que quer me dar ileais, expectativas desleais. Tudo que quer de mim não há paz. Ah, ok, vamos lá ver quem é que só tá com super chat. Uh, Semedo fla, pode kolabora, mas na di meu sa parse, infelizmente, kel forma, função lá sta disponível na pai. Oh, que pena, c'est trop, c'est trop, c'est trop pena. Mas Semedo, obrigado pa tenta, ok? Osvaldo fla, nu ten ki odja na ki país ki ta mandou más txeu ou nau. Modi ki bu atxa? Ou nau, N ten ki sabe ki país ki ta kolabora más txeu, pesoal. E dja falando di dinheru, nhos ka sai, abuzadus. Uh, Euclides fla, Rosa, em França é top chat. Ok. Xepa, Rosa, bu intende kuze ki fladu? Uh, Angelito fla, Rosa, pa klika dretu me ta odja. Angelito, bo ki inda bu ka manda. Abo su manda tudu algen toi, mo manda, i nu ka manda nada. Su manda tudu algen li ta odja. Uh, uh, Ramos fla, tranka fulha, tranka, tranka fulha, tranka, tranka fulha. Assunto do momento então é tranka fulha, ok. Júnior fla, rapasinho tentadu, bu ten voz pa kanta mo, kontinua bu ten talentu. Júnior, kel bu komentáriu li, si YouTube odja, es ta multou, bu intendi? Kes komentáriu di bo la, si YouTube odja, bu fla ma ma N ten bon voz pa N kanta, YouTube ta multou, ma bu ta paga un monti dinheru, dja N fla-u. Kes komentáriu la, bu pensa ma ma tudu algen ki ta bu pa bu pensa ma kes komentáriu la é komentáriu ki ta fazedu na na vídiu di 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 meu? Pa bu fla ma N ten bon vós pa kanta? A Bu sa ta insulta-m. Xa N aviza-u. Si YouTube oi kel komentáriu la, xa N oi bu nómi li propi. Júnior Monteiro. Nunka más! Dja N aviza-u. Cleise fla, ami dja N fase. Cleise, mintira, mo ki bu fase? Si bu fase, ta parse li ma bu fase. Nha, nha modi? Nha tanbe. Klika bu ta kontribui ku un kantu ki bu pode. I si bu, si bu, si bu kontribui, tudu algen ta odja ma kontribui, Cleise. Faze la, tenta la, talvez inda bu ka faze dretu. Ah. Uh, Semedo fla dommage em francês. Dommage. oh, yeah, c'est dommage. Cleise fla, começa ta faze direto ku música. Pa N poi música na fundo, poi direto. Você ma tem música que ta fala direito autoral. A mi música quase maioria que N ta obi tem problema de direito autoral. Se N poi, es ta ben manda-m boka. Só ses boka. Por isso N ka ta faze direto ku música. Bota. A não ser, N pode ben, N ka sei quem na online ken ki produtor ki pode manda-m instrumentus, músikas fixe, livre di direitos autorais. Uh, Ronise fla, nha manu, bu ten talentu, forsa, kontinua ta faze di muri. Obrigadu la. Júnior dja komenta nha vídeo outra vez. Nunka más mesmu. Júnior, inda bu sta li? Abo ka ima kel komentáriu ku faze ma ka ta komentadu? Ah, inda bu ten komenta na nha live, bu fla ma N tene voz pa N kanta. Abo bu trosa di algen ku ta fase, djobe. Ma el, N ka sai na undi ki bu sta. Si bo é omi, bu fla na undi ki bu sta. Hum, trosa di algen ki nhos ta fase. Ramos Rosa. Cleide fla, dja N fase ami ku Ze fla-m obrigadu pa kolaborason. Cleide, abo kel-li ki kolaborason ki bu da ki ka txiga li inda. Cleise, ami N ka sabe kel-la ki tipu kolaborason ki Cleise fase. Ah, pesoal, nhos fla-m li, kel-la goi ki tipu kolaborason? Ah? Ah, pesoal? Pesoal, nhos fla-m si Cleise komenta sima el ta fla. Ah, pesoal. Pesoal. Nhos fla-m si Cleise apoia-m sima el fla. Cleise, si bu apoia inda ka txiga. Ka txiga. Ruth, bu ta poi kantu ki bu kre, ok? Pessoal, sa ta faze kel 10 minutu ki N fla nhos ma N ta da nhos y ate inda ningen ka poi nen un euro. Purtantu, uh, N ta ben dispidi di nhos já já. Ok? Cleise, si bu faze inda ka txiga. Jiman fala. Ya pessoal. Já ki ningen ka sta kolabora oji, otu dia nhos pode kolabora, pode ka ser oji, ka simé, pode ser. Oh! Iveline, nha primeru dinheru, nha mãe, vou dar festa, vou chamar os amigos pa comemorar. Só nhos odja la, nhos odja la, nhos odja la. Un salva di palmas pa Iveline. Vá, N kre tudu algen ta skrebe Iveline. Vá, tudu algen pa skrebe Iveline, Iveline. Vá, nhos skrebe Iveline la. Oh, nha mãe, Iveline Sanches, primeru 5 euro. Oh, meu Deus. Oh, vou tirar camisa, vou tirar camisa, vou tirar camisa, vou tirar camisa, vou tirar camisa. Vou dar festa. 5 euro, 5 euro ta da um sumo, ta da um, um, um hambúrguer de 200 escudo lá na la praça. Já, já bai 100, 300. Depois ta resta 200 escudo, 200 escudo. Oh, nha mãe. Oh, nha mãe. Pessoal, nhos escreve, vá. Nhos escreve Iveline, Iveline, vá. Nhos escreve Iveline, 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 Iveline. É, já dá um calor. Abre vidro, abre janela. Ai, eu sou, oh, nha mãe. Eu sou sol. Para mim, me escreve Iveline. Para assim, me que tá escrevendo no comentário. Minha mãe, principais mensagens. Ah, N ka ta aguenta, N ka ta intende ke kuza li. Nha mei, 5 euro, 5 euro é munti dinheru, ma 5 euro kantu ki ta da na Cabo Verde? Pessoal, nha djuda-m, nha djuda-m, nhos faze konta la. Ami N ka sabe, N perde konta. Ave Maria, kalor dimas. Undi ki N ta skrebe komentariu? Ui, Evelyn undi lu? Pessoal, N ka sai skrebe komentariu na ke kuza li. Prinsipais mensajen, alguma mensajen com mensagem de spam. Bate-papo ao vivo, todas as mensagens estão invisíveis. Mensagem de membro de superchat. Oh, minha mãe, mensagem de membro de superchat. Ah. Ir para o canal, denunciar, remover, silenciar, ocultar, adicionar moderador. Pessoal, minha fica sem saber o que está fazendo aquela coisa ali. Oh, 5 euros. 5 euros é muito dinheiro, muito dinheiro. Dá para comprar muita coisa. Calor. Ya pessoal, uh, semana santa foi nós, Eveline já dá-nos 5 euro. Eveline, obrigado, aquele tudo comentário que a pessoa está escreve ali é para parabenizou, que assim é? É para agradecer os 5 euro. Eveline Sanches, pessoal, nós marca aqui, chama fazer print próprio. Ok, printei. Printei, só para depois não perder. Ok, vamos lá a raciocinar, pessoal. Raciocinar. O que é que aconteceu aqui? Ok? Curta bate-papo ao vivo. Não se esqueça de proteger sua privacidade. Eh, ok. Ok, pessoal, é assim. Uh, Eveline Sanches contribui com 5 euros. Isso é muito bom, pessoal. É primeiro uh, gratificação. Primeiro que tá falando, esqueci que tá falando. Primeiro contribuição que nós temos ali no canal de uma pessoa que ele vem de Ivanilde, Ivanilde Sanches. Ok, Ivanilde? Então, buta fica marcado no nosso coração. Obrigado. Contribui sempre que nhos pode, pessoal. Nhos tudo nhos pode contribui quem que pode, ok? Alessandro fla, sta sim. Osvaldo fla, bravo. Semedo fla, Semedo mostra um emoji de pessoas ta baza graça. Ou nunca sabe. Júnior fla, Eveline. Eveline Sanches fla, que Ruth fla, Eveline. Euclides, Euclides Varela fla, Eveline. Euclides Silva fla, Eveline, Osvaldo foi Eveline, Semedo uh, Romas, foi Semedo Rosa, Eveline, muito, muito prazer. Ah, com muito prazer. Obrigado, Eveline. Semedo fla, é nha nome. Semedo, é o nome, Mari. Cuidado. Osvaldo fla, 550. Ah, terá 550 escudo. Oh. Paulo fla, on parle de quoi ici, s'il te plaît? Monsieur, on parle de beaucoup de choses. Ici, on parle de, euh, des, des événements d'actualité. Actualité, événement, événement d'actualité. Et euh, les gens qui sont online ici, ils partagent ou qui, ou les trucs qui sont les événements qui sont plus importants pour eux. Et on commente en dessous. Tu vois, j'ai partagé mon opinion mon, avec, le, avec les gens ici, tu vois. Et, et vous, vous êtes euh, bienvenus ici. Tu vois, tu peux parler aussi. Et aussi, tu peux donner euh, l'argent. Eveline dá-nos 5 euros. Já fica sem palavra mesmo. Kalor go. Evelyn, volta sempre. Uma pessoa como tu, tudo vez que Anilton sta online, bu bem, bu dá 5 euro, kantu ki bu pode, ok? É gratificante, pessoal. É muito gratificante. Nhos ka sabe quanto que nta sta contente ku kel nhos gesto li. Ok? Evelyn fla. Uh, Eveline fla, obrigado minis. Eveline fla, Eveline Sanches. E Facebook, Malika Sanches. Ok. Uh, Angelito fla, Eveline. Angelito, desde aquela hora que eu busca um cartão, Eveline bem antiga, dá 5 euros. A vou ainda não comi um cojão. A vou, qual é, mano? Qual é? Eh, Semedo fla, Nau, algen ki skrebe nha nomi la di riba. Roma, Ro, fla, Where spri, jinju, ui, oh, prontu. Kel lingua la N ka sai kuzê, nha manu. Si faz favor, traduzi. Ah, pesoal, é sin. É senpri bon partilha ku nhos, ka simé? Oji nu faze un live mesmu interesanti, nha faze rikórdi duplu. Primeru bes ki N ten más di un óra na un live li na YouTube. Tanbê, primeru bês ki N sa ta resebe kontribuison di un inscrito, ka simé? Nu resebe li 5 euro di Eveline. Ya, pa muitos pode ser poku, ok, 5 euro é ka nada, 5 euro c'est rien. Ma pesoal, 5 euro pa Anilton Levy é muita coisa, é muita coisa, é muita coisa. Ta djuda-m paga un xis uh, I un xis propina di alguns minis ki N ta padrinha. Dipôs N pode fala di kel projetu li, ok? Mas oji é asuntus di momentu i si bu pode kontribui, ser ben-vindu ao live. Ramos fla mi é limon. Angelito fla N sta tenta. Angelito, ô tanbe bu sta tenta na nota. Spera, da sprenti, da sprenti. N ta da-u más 5 minutu. N ta da-u. Ei, pesoal, Ivalino, N ta da, N ta da Angelito más 5 minutu pa el pode kontribui. Yeah, Sofs Oliveira sta ku nos. Boa noite, Sofs, e seja bem-vindo ao live. Dja nu faze un hora e tal di live e bu sa ta txega so gosi, menina. Poi bu karu, kabalu ta kore, yo. E un novidade pa bo ki txega gosi li, Sofs, hoje nu tive un kontribuison di 5 euro li na live chat, ki é na super chat ou na N ka sei mo ki ta ki ta anunciadu na undi ki bu sta. Foi di Iveline e danu 5 euro ya abo tanbe su kre kontribui ku algun euro ser benvinda nu ta resebel ku maior agradu krida ok Sofi fla mi staba na aula nton sta bon Osvaldo fla Angelito baza dinheru pa Angelito sta na sta na paroru sim mo. Sof fla ke studanti ki ten ka ten dinheru. Sof sen kes koru di studanti ka ten dinheru. Studanti ten monti dinheru. Bo sa ta bo sa ta brinka ku xokueju? Pessoal, nhos ka ta xinti kalor? Xepá. Uh, então, pessoal, nhos ki sa entra gosta li, kal ki é asuntu di momentu pa nhos? Oh, tudo que lá. Não. Menina é forte, go. Pessoal, nhos skodja un sena di Cataleya. N sa ta odja un sena di Cataleya un hora di un show ki da. Acho ki mostra mais do ki devia. Nhos atxa, nhos odja kel vídeo lá? N ka sabe ken ki odja li pa komenta ku nos. Inda es ka pô-l asin en diretu, nun, es ka publika-l na nun parti. N odjaba el na, nhos skese na live di kenha. Na diretu, na diretu no, na story ki N odjaba el. N ka sabe si nhos odja. Vamos lá aos comentários. Ruth fla no, mo, estudante é falido. Ruth, bem manente. Angelito fla, Osvaldo, moço, minha carta se refusa. Ah, Angelito, ba conta batata, oi. Má pesoal, si nhos ka ta pode, é normal, ka simé. Oji nhos pode ka pode kontribui ku un euro, o ke ki nhos pode ku el, má otu dia pode ser pusível. Nu sta li, óki nu faze live, nu sta live, nhos tem kuzas interesanti, nu ta partilha i oji dja pasa más di 300 algen na kel live li, pesoal. É, é senpri gratifikanti sabe ma ma nu sta ta ten kes suporti li, ta dexa-nu txeu prazerozu mesmu. Ka simé? Vamos lá aos comentários. Uh, Ruth fla, ya, eu vi. Ah, você fala que é de Cataleia. Uh, Ramos fla, assunto é tranca-folha. Tranca-folha já não fala cheio dele, mo. Sófi fla, Kataleia ki ta manda, es sta ki nen Anita. Kekeke. Ya yo, el ki manda sim, N ka sabe si el manda o no, ma N ka sabe si é pa N faze sobri, pa N fala sobri kel-la, ma N ka sabe. É un kuza meiu. Provokau, provokau. Eu não sei. Mesmo que tinha cueca, assim me fla, tinha kuza transparente, ma kalsinha transparente ou kuza transparente, xe pa mo, é sima ki bu ka tene, ah. Euclides fla ka ta da. Ramos fla ka ta leia é ramedi, ramedi sim, ramedi di konu e. Paulo fla eu não vi, quero ver. Eu não vi, quero ver. Ah, Paulo, sta na kes kusa. Angelito fla, mos ka bu fadiga, nu ta fala na privadu, nu sta djuntu. Ou não, Angelito? É kela, mano. Ten sempre forma di nu kontribui pa un projetu. Muito obrigado pa sempre ta da suporte. Kela pa mi é maior suporte, ka sime? E sabes faz sensualité ou não sabes? Ah, eu quis falar, também quero ver. Ruth tá rindo, tá rindo mesmo. Pessoal, é assim, nhos coisa, nhos coisa. Quem não viu, não viu, hein? Quem não viu, não viu e não me venha perguntar o que é que é, onde está. Não vi, também não vi. Não vi, também não vi. Ya, pessoal, e hoje o momento foi muito puxado. Não fala tinha coisas interessantes, por acaso. Não deixou opiniões. Quem aqui que conseguir acompanha, por depois ver um hoje de novo. Esse live foi show interessante também. Então, e é isso. Man, ten ki ben skrebe un email oji, N ten un email pa N skrebe inda. Manhan N sa ta ba praia, praia, praia. Manhan vou a praia, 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 praia. Ta spera traze txeu novidadi di praia pa nhos, ok? Alexandro Pinto fla, sta sprimenta mas ka sta bai. Alexandro, tambe pidenti, mo. Bom, pelo menos hoje não tive uma contribuição muito muito contente mesmo de Eveline Sanches. Está de parabéns. Muito bem. Sofs fla kenha ki ka odja kel vídeo sta perde propi. Sofs ba ten poi rapaz munti ragaladu li si sin tambe bo ke sta afronta pa mostra ses vídeo mi ka na kumi. Jiman fix. N ka sabe si N odja di un ángulo ki bu odja ka sime pode ten várius vídeo sobri kel asuntu la. Ma pronto, é un kuza ki xapá, N ka sabe até ki pontu pode ser mau, pode ser bon, dipendendo di pontu di vista. Ma Acho ki indústria muzikal di alguns forma, di algun forma, alguns pesoas ten stadu ta izajera, ka? É arti ka simé. Há limites. Pamodi kel-la se ben fasi na nha dona ki ten 89 anu, minina, e ta pasa mal, e ta sabe di ki moku ta duta. DJ fla, DJ Ronilton fla, Dja-m ben. Mo ben-bindu. Mo ki sta? Mundu sabi baladu la ô nen pur isu? Kuzê ki sta dadu? Kuzê ki sta fladu? Monti kuza, mo. Oji inda dja nu dadu 5 euro na kel live li, mo. A sériu, dja nu dadu 5 euro. Bo ki txiga gosi li, si bu pode da un euro, da la. Ramos fla, Kontribuison é pa kê? Ki fin? Odja, kontribuison ki ta dadu na superchat é pa kenha ki ta faze live. Ami sa ta faze live, si bu kre da kontribuison bu pode da. Si bu atxa ma nha projetu é un projetu bon ki bu kre tipo da un kontribuison é un forma di di ajuda youtuber, ta sime? Agora fin ki N ta ben da pa kel la N ka sabe, dipendendu di montanti e pode sirbi pa mi, e pode sirbi pa kauzas ki N ta apoia. N ten grandi, N ten txeu kauzas ki N ta apoia, N ten alguns alunus ki N ta apadrinha, ma kel-li é un prujétu ki dipôs N pode ben partilha ku nhos, ka simé? Ma até la, on va voir les commentaires. Ma Ramos, si bu pode kontribui, é sénpri ben-vindu, ok? Anil, Sófis fla, Anilton, sô ki bu faze sima Dimingu Denxu, ki bai Nhu Santiagu ki brinka ku mininu da frakéza. Sô ka bu faze. Ou nau? Bo mi ka sabe. Vá, vou, vais, voltei. Sofas, mas 5 euro é muito pouco. Sofas, abo 5 euro é pouco, não? Então, põe 10 lá. Bu deixa de kes kusa lá. Mo ki 5 euro é pouco. 5 euro é muito kusa, né? Te dá um McDonald's, dependendo de kel ki bu skodje. Ka sei si ta da un Big Tasty, un Big Mac, ma si ka da ta txiga pertu. Uh, Ronilton fla, modi ki pode faze pa da kel kel kel. N ka sabe, Ronilton, n ka sabe. Si bu sta na Cabo Verde, talvez bu pode ka konsigi. Ma bu tenta la, obi kuzê ki el ta fla-u. Ami óra ki N ta tenta faze tanbê na Kabu Verdi sima N sta li, el ta fla-m ma N ka pode na país ki N sta. Ma N ta muda, pur izénplu, na konputador, N ta konsigi muda di teritóriu, N ta poi na un teritóriu, pur izénplu, brazileru, undi ki ta da, N ta faze. N ta da duasons pa youtuber ki sta online, ki N ta krê kontribui pa ses prujétu, N ta da sénpri. Ka simé, N ten kel fórmula la di fase. Ah, quando quer a gente tenta. E quando não, não dá, a gente vai tentando, quintando. Pessoal, um novo livro ki N sa ta lê, uh, nhos pode odja-l mal, é Tarrafal di Tarraf, di Júlio Mante, un poeta. Dja marka un entrevista ku el, ker dizer, N ka marka esa ideia di faze un entrevista ku el, má so ki um, ami, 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 txon es responde-m. Oh. Oh, Facebook é kel li. É um livro só na crioulo. Você entende? Tem um poema ali que eu escrevi na, na anos 90. Mas eu gosto que tem oportunidade de, de fazer lançamento para público desse livro. Yeah. É Tarrafal de Tarraf e e ten txeu palavras di ki nhos sertamenti nhos ka konxe. Tanbê ten otu livru ki N tene li, má inda N ka lé, xa N mostra nhos. Uh, bon, kel li, N ka se si nhos konxe kel livru li, O Segredo Sobre El, pur isu ki N kunpra-l, mas inda N ka, inda livru en si, pa N fla nhos ma N lé, sa ta konta nhos mintira. Má dokumentáriu N oja ti fin. Mi N gosta más di kuza di audiovisual, pa kel ki nhos ta intende. Ka simé. Bon, dja N kumesa ta fala di livru, munti algen dja kóre, kre nhos ka gosta di livru. Xa N para, N ta mostra nhos otu livru má. Nha mãe nhos ka gosta. Aian. Sofis fla kekekeke. Sofis, bo kualé? Vá fla kekekeke. Kel kekeke la é di kuzê, mos? Só nhos é só trosentu. Djobe, N pensaba mi ki era trosentu. Ma mi N ka ten trosa, N fla nhos klaru, N ka ten trosa. Gosi nhos rapara, N ka ten trosa. Ami un gaju, pur akazu, trosa, mi ten amigus ki ten trosa. Ma txeu pesoas ta pensa ma mi ten trosa, mi non, N ka ten trosa. Amanhan fasu, xon é kel kuze ki Mozart ta fla amanhan fasu. N gosta di kel otu youtuber li. Que caralhos, eu tenho que deixar tudo pra última hora. É tudo, meu irmão, é tudo. Tem aquele negócio ali pra eu fazer, eu falo, amanhã eu faço. Mas por que que eu posso fazer agora? Por quê? Eu fico Já gostei, já gostei desse tema, depois vou ver. Amanhã eu faço. Ah, calor, calor, calor. Ele publicou daqui a 50 minutos atrás. O calor está. Pessoal, é mori. Nada fla. Se não tem nada fla, então sai. Outro dia então volta. Assim mesmo. Uh, se me fanhos desse live já passa mais de 400 alguém. Uh, sou muito contente. Não tive um apoio de 5 euros. Isto é muito bom. Isto é muito bom. Isto é muito bom. Isto é muito bom. E a pessoal, então, que é a hora de despedir. Uh, então, nós 10 segundos para nós falar qualquer coisa, ok? Eu quis uh, vá fla, bu ka ten trosa, bo é trosentu. Oh, um euro! Um euro já entrou na conta! Veio de parte de DJ Ronelton. Ronelton, pessoal, Ronelton já contribui, vá. Sima nu faze ku. ku nos primeru uh, apoianti ki foi Iveline. Nhos ta lembra di Iveline? Ok? Ronilton tanbe dja, dja kontribui ku un euro, pesoal. É muito bom sabe ma nu pode ten kel kel forma di kontribui pa kanal, ka simé? Nton, tudu algen skrebe Ronilton, vá. Gosi é Ronilton ki nhos ten ki skrebe, pesoal, pa nu komu forma di agradese-l. Ok, vá, tudu algen skrebe Ronilton, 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 quero ver Ronilton, Ronilton. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Euclides dja more, fla la, poi Ronilton la. Antis bu sai, i nan ka sai, ah, i nan ka fla nhos txau. Nga ta saiba, Ronilton bota un euro, yo, nu ten ki agradese-l. Ka simé? Nton, vá, tudu algen pa skrebe na komentáriu Ronilton. Vamos lá, vamos lá. Quero ver, quero ver chovendo Ronilton. Bora, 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 bora. Txoma ela. Ken ki skrebe Ronilton? N sai ma tudu algen ka ta skrebe, so pesoas ki sta más ativu ki ta skrebe. Nhos ta da para odu. Uh, Ronilton fla, ka txeu, mas reseben el ku el komu txeu. Nha manu, sen pausa é munti kusa, mo. Ta da paga un refresku nes kalor li. Muito obrigadu. I si tudu dia ki N sta live ki bu entra bu dexa un euro, uh, ta ser txeu gratifikanti mesmu pa kontinuidadi di es projetu i otus ki N pode ben da da rosta, ok Ronilton? Muito obrigado mesmo pa es bu comparticipação. Val Val fla Ronilton, Ruben fla djam ben, bom noite. É modi? É modi Ruben, bu sta atrasado, bu sta 1 hora e 32 minuto e 3 segundo atrasado. Dja nu dura li nha mano. Mas ser bem-vindo na mesma. Sofs fla Ka bu bai no mos. Stop, bo nsta li mina, inda nsta li, porque dja nu recebi 1 euro di Ronilton, ba txema nta bai então sem agradecel. Bo ki devia mandaba um X euro, ha? Euclides Silva, Runilton, boa. Ruben, Runilton, exatamente pessoal, nhos escreve Runilton lá. Angelito Barbosa, fla Runilton, Gil Loucamente, fla Runilton, exatamente. Ivanilde Sanches, Ivanilde, dja bu check? Bu ten bon kosta, e? Ronilton tanbe dja da-nu un kontribuison mutu interesanti. Uh, Sofs, odja riku ta da ajuda. Odja riku ta da ajuda. Bu ka ta papia ku kila, minina? Splika. Vaz fla, Splika mo ku ta kontribui. Vaz, odja, ten un sifron la, N ka sabe si ta parse na bo, un sifron o super chat o algun tipu ta parse la, bu ta klika dipos bu ta kadastra o ta poi bu bu karton, axu ki é ku karton, bu ta konsigi da kontributu kantu ki bu kre, un euro, dos euro, tres euro, sinku euro. Oji dja nu tivi alguns kontribuison ki N ta atxa mutu interesanti tanbe. Ka simé? Sobs fla Ronilton. Boa. HR Ronilton. Emanuel Tavares. É modi? Homi. Emanuel, tudo bom? Sta li, mo. Hoje N sta super muito contente mesmo. Dja N bati dos recorde. Primeiro vez que N sta ta passa 1 hora, dja N ten 1 hora na live. E primeiro vez que N sta ta ten, uh, mo ki N ta fla, contribuição di pessoas ki ta Ki ta manda un X moeda, 1 euro, 2 euro, ka si. Oji nu tive un pessoa ki manda 6 5 euro, uh, ki foi Ivanilde. Nu ta agradese muito mesmo pa sempre. Ronildo também foi nosso segundo contribuição, e dá-nos 1 euro. Já, já nu ba ku taça. Ta dá pa, pa um, pa um hambúrguer, pa um sumo, cena assim. Ou pa uns outras coisas. Emanuel, bu sabe, se bu quer dar contribuição também, é só clica no cifrão e contribui com quanto que bu quer. Olha lá. Pessoal, sempre que nsa live nhos, nhos ben da kel suporte, nhos ben da apoio. É sempre mesmo bastante importante pa nós youtubers sabe ma ta pessoa di kel outro lado ta suporta nos projeto, ok? Ruben Vaz fla, N sta na transporte, por isso ki N ka entra na live. Ok, Ruben. Bu pode sempre ben odja di, di, di novu. Nu fala txeu kuzas interesanti li na kel asuntu di momentu di oji. Ka simé? Para, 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 para. Ruben fla, dá pa tiva net. Oh no, dá pa tiva um mês. Pa tiva um pacote de um mês na móvel. Ya pessoal, sima N sta fla nha nu staba na mesmu na momentu di dispidi. Givanilson dja N torna ben óras ki N bai Europa N ta manda-u 50 euro. Ixi Mos Europa forti ka ta txoma-u Bu ten ki ba Europa gosi nha brother. Ya, é senpri bon, é senpri bon sabe ma pesoas sta ta kontribui pa nos projetu, ya. Hoje nu fala di várius tipu di asuntu, até nu fala di asuntus diversus ki sa asuntus atuais ki pessoas ta intende ma asuntus atuais, ta intende, nu aborda várius temas li sin, da várius opinions, uh, bu pode sempre ben odja kel live di novu e acompanha tudo ki nu fala, interesante, ya. Nome é Vanilla. É pessoal, já não está na fim mesmo. Uh, queria agradecer nhos tudo que comparece. Muito obrigado, tudo nhos. Uh, um especial uh, agradecimento para Ivanil Sanches e DJ Runildo. Uh, da espera te Runilton, melhor dizendo, espera nhos na próximo live, ok? E próximo vídeo nka ta garanti nhos se manhã outro dia, mas manhã nka ta consegui talvez, n pode bem edita um vídeo hoje e publica pa sai manhã, ka se me, mas oh meu Deus, que é isso? Calor demais. One love. Tchau.